Jeżeli oglądasz to nagranie, to prawdopodobnie przymierzasz się do swojego pierwszego albo kolejnego kursu online. Wiesz zatem doskonale, jakie kryją się szanse za opakowaniem swojej wiedzy w kurs online. Przede wszystkim jest to szansa na dodatkowe zarobki, a kiedy wszystko się dobrze poukłada, to pojawia się również szansa na stały dochód pasywny. Nie możemy też zapominać o tym, że taki kurs to szansa na pozyskanie nowych klientów na pozostałe swoje usługi. Być może konsultacje, inne kursy, inne szkolenia to również jest możliwe dzięki takiemu kursowi. Ja nazywam się Kamil Lizurej i razem z eduj.pl przygotowujemy dla Ciebie serię nagrań, które ułatwią Ci pracę nad swoim kursem online. Przygotowałem dla Ciebie 5 wskazówek, dzięki którym praca nad Twoim kursem będzie dla Ciebie łatwiejsza i przyjemniejsza, a jego owoce będą jeszcze większe. Wskazówka numer 1. Zmień perspektywę. Zamiast myśleć o tym, co potrafisz, jaką masz wiedzę, którą możesz się podzielić, na czym się świetnie znasz i co robisz na co dzień, to zacznij myśleć o tym, czego tak naprawdę potrzebuje Twój idealny klient. To największa zmiana w głowie, której musisz dokonać, czyli wejść w buty klienta i nauczyć się wchodzić w nie regularnie. Dzięki temu zaczniesz zadawać sobie pytania, które ułatwią Tobie zarówno przygotowanie kursu, jego promocję, jak i finalnie sprzedaż, która będzie się nakręcać dzięki zadowolonym Twoim klientom. Pytania, które dobrze jest sobie zadać, to przede wszystkim, czego właściwie potrzebuje mój idealny klient? Jakie ma problemy? Jak ja mogę mu w tym pomóc? Czego potrzebuje najpilniej? Na już, na teraz. I na co szuka rozwiązań w internecie? Uwierz mi, że jak zaczniesz tworzyć swój kurs z tej perspektywy, to wszystko się zmieni. Wskazówka druga. Rozwiąż konkretny problem swojego klienta. I nawet nie próbuj tworzyć jednego wielkiego, giga, mega, hiperpotężnego kursu, który jest kompletny i wyczerpujący każdy możliwy temat, dzięki któremu uratujesz życie swojemu klientowi, no albo jego biznes. Nie rób tego. Naprawdę nie tędy droga. To jest bardzo ryzykowne. Chociażby dlatego, że możesz klienta zarzucić tak dużą ilością informacji, że on przytłoczony zrezygnuje i zacznie szukać innych rozwiązań. Po drugie, albo tworzysz kurs do osób początkujących, które będą potrzebowały pewnych podstaw, albo tworzysz do ludzi bardziej zaawansowanych, którzy na tych podstawach się wynudzą. Jeżeli pominiesz podstawy, a kurs będzie skierowany do osób, które dopiero zaczynają, to bez podstaw nie odnajdą się w tym całym problemie. I tych zależności jest tutaj jeszcze mnóstwo, ale nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, abyś stworzył konkretny kurs, precyzyjny, wąski, który rozwiązuje konkretny problem Twojego klienta. Ja na co dzień kieruję się w życiu maksymą, że jeżeli chcesz, żeby ludzie uwierzyli, że możesz im pomóc, to im pomóż. Weźmy na przykład kurs Instagrama. No oczywiście możesz zrobić jeden wielki kurs o Instagramie, który będzie mówił o wszystkich jego funkcjonalnościach, no ale znowu, to jest próba zadowolenia każdego, a nie tędy droga. W momencie nagrywania tego wideo trendem na Instagramie są Reelsy, czyli tak zwane rolki. Możesz go wykorzystać tworząc swój kurs online, na przykład jak tworzyć Instagram Reels, czyli jak tworzyć rolki na Instagramie. Następnie zrób kolejny wąski, precyzyjny, konkretny kurs, który pomoże tym osobom, które takiej pomocy potrzebują. Na przykład jak tworzyć reklamy na Instagramie, aby pozyskiwać nowych obserwatorów. I tych kursów możesz tworzyć i tworzyć, tak by rozwiązywać konkretne problemy swoich klientów. Na przykład jak dbać o estetykę na swoim Instagramie. Albo jak budować społeczność za pomocą angażujących relacji na Instagramie. I dokładając kolejne puzelki, nagle się okazuje, że w sumie to masz jeden wielki, bardzo dobry kurs Instagrama. I możesz zawsze z niego stworzyć pakiet, czyli bundle, coś co w kursach online jest dość popularnym rozwiązaniem. Uwierz mi, że zadziała to o wiele lepiej, ponieważ właśnie tego typu rzeczy, takie tematy ludzie googlują i takich rozwiązań szukają
a nie po prostu jak używać Instagrama. No chyba, że bardzo chcesz, to możesz stworzyć jeszcze jeden mini kurs Instagram od podstaw. Jak założyć konto i wrzucić pierwsze zdjęcia. Na przykład. To wszystko spowoduje, że ostatecznie masz faktycznie cały proces od A do Z i możesz go dostarczać swoim klientom. Ale nie zniechęcisz jednocześnie tych ludzi, którzy potrzebują na przykład dowiedzieć się, jak tworzyć reklamy albo jak nagrywać te całe nowe rolki. Dzięki temu rozwiązujesz konkrety, dajesz możliwość wyboru. Kto chce, poskłada sobie kilka kursów. Może ktoś nie ma problemu z estetyką, więc nie musi za nią płacić i tego nie potrzebuje. A na końcu zawsze możesz to wszystko spakietować. Wskazówka trzecia. Wykorzystaj trendy tworzenia kursów online, o których mówiłem w poprzednim filmie. W ostatnim nagraniu naszej serii wspominałem o kilku bardzo ważnych trendach i oczywiście każdy z nich warto zastosować albo przynajmniej jak najwięcej z nich wykorzystać, aby kurs przechodził się łatwo, sprzedawał się lepiej, aby kolejni użytkownicy polecali go sobie dalej. Polecam Ci zobaczyć to nagranie, do którego linka znajdziesz tutaj. Wskazówka czwarta. Pomyśl o swoim kursie jak o potencjalnej wizytówce. Zwłaszcza jeśli masz także inne usługi niż tylko kursy online, polecam Ci pomyśleć o swoim kursie jako takiej wizytówce, czyli produkcie pierwszego kontaktu, z którym styczność ma Twój klient. Jeżeli poza tym kursem masz jeszcze inne szkolenia, może szkolenia dedykowane dla firm, szkolenia stacjonarne, sesje indywidualne, konsultacje, cokolwiek innego, to wyobraź sobie, że ten kurs, nad którym pracujesz, to jest Twoja wizytówka. Innymi słowy, odpowiedz sobie na pytanie, co Twój idealny klient powinien wiedzieć na Twój temat po ukończeniu Twojego kursu, aby chciał nawiązać z Tobą dalszą, może nawet długotrwałą współpracę. Prawda jest taka, że tylko część kursantów przed zakupem kursu sprawdzi, kim Ty właściwie jesteś, czym się zajmujesz, jak wyglądają Twoje media społecznościowe i będą googlować Twoje nazwisko. Wielu z nich w momencie, kiedy zobaczy Twój kurs na platformie ze szkoleniami i kursami, zaufają temu, co jest napisane w tytule, co jest w opisie, recenzjom i opisom, ocenom innych użytkowników. Jeżeli tam wszystko się zgadza i użytkownik uzna, że to jest rozwiązanie na jego potrzeby, to po prostu dokonuje zakupu. I ta osoba w najgorszym wypadku może tylko zrobić ten kurs, wziąć dokładnie to, po co przyszła i już nigdy się nie spotkacie. A byłoby szkoda, bo klient, którego raz pozyskałeś, jest najlepszym klientem i jest największa w nim szansa, że kupi od Ciebie coś jeszcze. No, zwłaszcza jeśli jest zadowolony po przejściu i ukończeniu Twojego kursu. A to oznacza, że musisz w kursie dać poznać się swojemu klientowi. On musi wiedzieć, kim Ty jesteś, czym się zajmujesz, jakie masz sukcesy na swoim koncie i jakie sukcesy mają na koncie Twoi klienci. Opowiedz kilka historii, podziel się swoimi doświadczeniami, a to wszystko spowoduje, że wytworzy się między Wami więź, dzięki której taki klient może sprawdzić Ciebie, czym się zajmujesz i będzie większa szansa, że skorzysta z Twoich usług, na przykład 1 na 1, jakichś konsultacji, sesji, mentoringu, czy co tylko masz w swojej ofercie. Ale jeżeli o tym nie wspomnisz ani razu w swoim kursie, to klient nie będzie tego wiedział. Zwróć na to uwagę, dodaj to w swoim kursie, to jest naprawdę w porządku, żeby poza merytoryką dać się poznać swoim klientom. Wskazówka piąta to wybór platformy. A wybór dzisiaj jest ogromny i każdy właściciel, autor, twórca i programista swojej platformy powie, że jego jest właśnie najlepsza. No, nie ma co się dziwić. Zamiast jednak słuchać tych przechwałek, zastanów się, czego tak naprawdę Ty potrzebujesz w tym miejscu, w którym jesteś dzisiaj. Jeżeli dopiero zaczynasz i nie masz jeszcze sprzedanych 50, 100, 200 czy więcej zamówień, nie masz tylu opłaconych dostępów do swojego dopiero przygotowywanego kursu online, to może nie warto na początek inwestować w dedykowaną platformę robioną specjalnie na zamówienie dla Ciebie przez programistów, ponieważ ceny takich platform potrafią sięgać nawet kilkunastu tysięcy złotych.
A właściwie od kilku tysięcy złotych to one się zaczynają, a ta górna granica to chyba nie istnieje, bo jak sobie coś wymyślisz, to ci zawsze to zrobią, ale będzie to odpowiednio kosztowało. Jeżeli jeszcze nie wiesz, ile tych kursów będzie sprzedawało się w ciągu tygodnia czy miesiąca, to może nie ma sensu też na tym etapie inwestować w platformę, która ma rozwiązanie płatności abonamentowe, czyli niezależnie ile się sprzeda, to płacisz 100, 200 albo i więcej złotych za to, że po prostu masz takie swoje miejsce w internecie. I nawet jak przez pół roku, rok nie ma tam żadnej nowej sprzedaży, to musisz za to płacić, żeby chociaż ten jeden użytkownik, który od Ciebie kupił kurs, miał dostęp. Bo jeżeli nie opłacisz, to ten jeden, jedyny, oczywiście tego Ci nie życzę, no życzę, żeby Ci kupowali ludzie kurs Twój na potęgę, ale nawet jeśli tam będzie kilkadziesiąt, kilkaset osób, no to jak przestaniesz płacić, to odcinasz im dostęp do tej wiedzy. Nawet jak Ty już nie zarabiasz, bo zrobiłeś sprzedaż, teraz już nic nie ma, już nic nie sprzedajesz, po prostu musisz utrzymywać dostęp, to ten dostęp, w zależności od tego, ilu masz użytkowników, im więcej, tym wyższe będziesz ponosić koszty. To jest tak, jakbyś wynajmował salę na szkolenie, za którą musisz płacić, nawet jak szkolenie już dobiegło końca, bo przechowujesz tam materiały, do których użytkownicy Twojego szkolenia mogą sięgać. No nie wiem, czy jest to najbardziej opłacalne rozwiązanie, kiedy się zaczyna. Jednocześnie jest to chyba naturalny wybór. Ja sam wybierałem taką platformę, kiedy zaczynałem, bo nie było takiego rozwiązania, o którym chcę Ci powiedzieć dzisiaj, czyli nie było platformy eduj.pl. I ta platforma ma to do siebie, że płacisz tylko wtedy, kiedy coś sprzedajesz. I moim zdaniem jest to najlepsze rozwiązanie na początek. Powiem szczerze, żałuję, że nie było takiego rozwiązania na takich warunkach finansowych, kiedy sam zaczynałem. Bo oczywiście były takie rozwiązania gigantów międzynarodowych, no ale jak miałem zarobić na swoim kursie jakieś 20 czy 30%, to mijało się z celem. To powinny być dokładnie odwrócone proporcje i one są dokładnie odwrócone na eduj.pl. Dlatego zapraszam Cię serdecznie, jeżeli pracujesz nad swoim pierwszym kursem, jeszcze nie wiesz, w jakich ilościach on się będzie sprzedawał, nie wiesz, czy opłacać się, trzymać swoją platformę, płacić za nią kilkaset złotych miesięcznie, albo płacić kilka tysięcy za dedykowane rozwiązanie i później tylko kilkadziesiąt albo kilkaset złotych za serwery każdego miesiąca, no to myślę, że warto zajrzeć na eduj.pl i poznać ich ofertę, bo ona jest naprawdę dobra i z ręką na sercu, gdybym dzisiaj zaczynał ze swoimi kursami, to zacząłbym właśnie od sprzedaży na tej platformie. Czy to jest najlepszy wybór? Ja tego nie wiem. To Ty musisz odpowiedzieć sobie na pytanie, czego właściwie potrzebujesz. Ale jeżeli potrzebujesz miejsca na swój kurs online, chcesz tam robić testy, automatycznie wystawiać certyfikaty, nie chcesz się przejmować księgowością, nie chcesz się przejmować dostępami, jakimiś awariami, podpinaniem płatności, no masą technicznych aspektów, tylko chcesz nagrać kurs i wrzucić go do sieci tak, żeby był zabezpieczony, żeby się dobrze sprzedawał, to myślę, że naprawdę warto rozważyć współpracę z eduj.pl. W dzisiejszym nagraniu to wszystko, a jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące platformy eduj.pl, kursów online, ich tworzenia, procesu kreatywnego, publikowania, szczegółów technicznych albo tych kreatywnych, nie wiesz jak zabrać się za swój pierwszy kurs, czy może jeszcze jakieś inne pytanie Tobie się zrodziło, no to zadaj je w komentarzu, a ja postaram się na nie jak najszybciej odpowiedzieć, bądź też nagramy film właśnie na ten temat. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.